kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marinod to mga tugang, Aldaw nin Webes. Ini po ang Bareta alas 12. Kami ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Joshua Bino. Headlines kan mga bareta sa lado lokal. 29 pesos na kilo kan bagas, posibleng mabakal na sa Bicol sa bulan kan Setyembre. BJMP Bicol, padagos ang pinagigibong lakdang para mapababaan congestion rate sa laog kan mga jail facilities. Selebrasyon kan kafiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa maabot na Sabado, preparado na sigun kay Reverend Father Joseph Salando. Tiwi Chief of Police, Police Major Richelle Balute, hinagad sa gabos na debotos ni Nuestra Señora de Salvacion na sunodon ang mga regulasyones sa parking asin pang seguridad. Bareta o headline sa lado nasyonal, PCSO sisimbago na ang doctor's fee kan mga nagtitios na pasyente. Representative ko nagpasalamat sa pagsimbag kan PCSO sa pangapoda na simbagon ang doctor's fee kan nagtitios na pasyente. Mientras tanto, publiko pipaiwan sa pagkonektar sa libreng public Wi-Fi. Pagbaba kan numero kan mga nagsusumitir nin reklamo nanotaran kan ombudsman. Sa ibang nasyon, World Health Organization pigdeklarar ang global health emergency dahil sa Mpox. Baretang Sports, Junmar Fajardo posibleng matukdol ang ikawalong MVP award. Yan po ang headlines kan mga bareta ngunyan sa detalyes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Posibleng makabakal na nin 29 pesos na kilo kan bagas sa Bicol sa bulan kan Setyembre ngunya na taon dahil ini sa contract farming program na ipiglansar kan National Irrigation Administration o NIA katuwang ang mga lokal na paraoma sa rehiyon. Sa pahayag ni Engineer Gaudencio de Vera, ang Regional Manager kan National Irrigation Administration, nakipagkontrataan sa indang opisina sa nagkaperang mga paraoma sa Bicol na nagtatanom sa nasa 1,500 na hektarya kan paruyan. Sigun kay de Vera, siring kan kadiwa ng Pangulo, limitado mo na sa mga persons with disabilities, senior citizens, asin mga nagtitios na benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang pwedeng makabakal nin bagas. May limit nin saggod sa 10 kilo sana ang pwedeng makabakal para sa mas dakol o para mas dakol ang makinabang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Padagos ang pinagigibong lakdang kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol para mapababa ang congestion rate sa laog kan mga jail facilities. Ini matapos umabot sa 121% ang kabilugan na congestion rate sa Bicol. Alagad kung ikukumparar ang bilang na ini, mas hababa na ini kumpara kan nakalihis na taon. Sigun kay Jail Officer 3 Ruth Castor, ang Community Relations Service Officer kan Bureau of Jail Management and Penology
Bicol, igwasindang nasa 3,445 persons deprived of liberty o PDLs na pigmomonitor kan sa indang mga nurses asin doktor para sa indang health conditions lalo na kung mainit ang panahon. Sigon pa sa opisyal na nakalihis na tag-init, naglangkaw ang kaso kan mga hypertension asin pagtaas kan blood pressure kan mga PDL. Alagad naman ni Harman ini kan sa indang mga health workers. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Pig-inganyar ni Reverend Father Joseph Salando, ang parish priest as in rector kan Our Lady of Salvation Parish Diocesan Shrine sa Huruan Tiwi Albay ang gabus na paratubod as in deboto na makisumaro sa selebrasyon kan kafiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa maabot na Sabado, Agosto 17 ngunya na taon. Sigun kay Father Salando, gigibuon sa oras na alas 4 nin aga, napapanginutan ni Monsignor Crispin Bernarte sa Pierre Huruan mantang an misa konselebrada alas 9 nin aga papanginutan ni Obispo Bong Bailon. Ang tema ngunya na taon iyo an silyab nin pagkamuot debosyon ken Nuestra Señora de Salvacion sa taon nin partisipasyon. Ipinahayag man ni Father Salando an sa iyang pasasalamat sa suporta na namatian niya hali sa gobyerno lokal kan Tiwi sa pamamayon ni Mayor Jaime Villanueva, sa gobyerno probinsyal, mga opisyales kan barangay, government as in private sectors, devotees, mga laiko as in mga kapadean, sa mga personahes kan Philippine National Police, Coast Guard, BFP, kabalikat as in iba pang katuwang sa pagsiguro kan pasiorden sa palibot. Tinakwan doon kan opisyal na yaon ang paggiya kan mahal na ina sa gabos para maging solemne as in matrayumpo ang mga aktibidad kasabay kan sa iyang pagsiguro na ipagpapadagos ang magayon na pag-ataman sa harong kan mahal na ina. Hinagad kan Tiwi Municipal Police Station sa gabos na debotos ni Our Lady of Salvacion na sunodon ang mga pigpapautob na regulasyones kan sa indang hepatura asin kan Diocesan Shrine sa Huruan Tiwi Albay bilang pakikisumaro sa selebrasyon kan kafistahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa maabot na Sabado, Agosto 17 ngunya na taon. Sigon kay Tiwi Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Richelle Balute, preparado ang sa indang puwersa sa pagsiguro kan seguridad kan mga debotos asin sa mga aktibidades nagigibuhon kan parokya sa aldaw kan kafistahan. Sinabi ni COP Balute na nakataltagan sa indang mga personahes na iyoan ma-assistir sa publiko bilang pagsiguro kan pasiorden. Nagpatanid sa publiko ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS nalikayan ang paghiras kan mga impormasyon sa social media na daipig verifikar tanganing makalikay na mabiktima nin fake news. Sigun kay resident volcanologist Dr. Paul Carlson Alanis, pinaka-latest sa nagbutuang fake news sa social media, iyon naglakop na impormasyon hali sa sarong Facebook page na nagsasabing nagkaigwanin pagsabog ang bulkan mayon kan Agosto 13 pasado alas 6 din Banggi. Sinabi ni Alanis na dainin katotohanan ang siring na impormasyon asin ang siring na mga pangyayari binakrear nin pagkahadit sa publiko. Katakod kay ni hinagad sa publiko ni Alanis na perming mag-fact check asin solomenteng magtiwala sa factual information kan sa indang opisina na makukuha sa website kan DOST PHIVOLCS. Ipinahayag kan National Irrigation Administration Bicol na nag-abot na sa saindang opisina ang anom na mga bagong makinarya hali kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Matatandaan kan Agosto 7, kan panginota ni Presidente Marcos Jr. ang turnover ceremony kan 782 milyones pesos na kantidad kan mga heavy equipment para sa National Irrigation Administration sa Mexico, Pampanga. Nasa 148 units kan heavy equipment arog kan excavators, dump trucks, tractors na may trailer ang pig i-distribuer sa gabos na
NEA Regional Offices sa bilog na nasyon. Sigon kay NEA Bicol Public Relation Officer Maria Cleofe Baraero, anom na heavy equipment ang naresibi kan sa indang opisina, kompuesto nin 4 na unit kan backhoe, sarong trailer truck asin sarong dump truck. Mga katabang ang nasabing mga heavy equipment sa pagpapagayon kan patubig asin pagpakarahay kan mga irigasyon sa rehiyong Bicol. Uminabot na sa 398 ang naresibi na online application sa Legazpi City asin piglalauman na maabot sa 1,000 na applicants ang makuha kan duwang aldaw na Philippine Military Academy o PMA entrance examination nagigibuhon sa Agosto 24 sagkod Agosto 25 ngunya na taon sa Naval Forces Southern Luzon sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Sigun kay Major Generous Galit ang OIC professor kan Philippine Military Academy na nag-a-accepter man sindan ng mga walk-in applicants puon alas 6 nin aga sagkod alas 8 nin pagkaaga kung sain day nakalaog sa saindang online registration. Mientras tanto, sinabi man kan opisyal ang mga kwalifikasyon na kinakaipuhan kan sarong aplikante. Kaipuhan na natural-born Filipino citizen na may edad 17 sagkod 22 anyos, senior high school graduate, may langkaw na 5 feet asin day malagpas sa 6 feet and 4 inches. Lugadan ang 4 na persona matapos mabangga kan truck ang sarong tricycle sa barangay Poso, Donsol, Sorsogon. Sa impormasyon na ipinaluwas ni Donsol Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head, Brian Garrido, sa inisyal na investigasyon kan pulisya, nagkaigwan in mechanical failure ang truck asin nawaran ning kontrol ang driver dangan na bangga ang tricycle asin naguyod sa sarong tindahan. Nagsapar nin mga lugad sa lawas ang driver kan tricycle asin ang tulo na bystanders na nasa tindahan mantang tuluman ang naidalagan sa pinakaharaning ospital para sa medikal na atensyon. Sa ngunyan, bako pa malinaw kung ano ang napagkasunduan kan driver kan truck asin kan mga biktima mantang nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga autoridad. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang mga bareta sa lado national, international sports asin iba pa makalipas lang ini. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pang malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa
sa to padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Inanunsyo ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na sisimbago naman ang sisimbago na kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang doctor's fee kan mga nagtitios na pasyente kay bahan ang mga nakakonfine sa mga pribadong ospital. Ginibo ni Romualdez ang pahayag matapos ang pakikipaghuron kay PCSO General Manager Melquiades Robles as in Philippine Medical Association o PMA President Dr. Hector Santos Jr. kay bahan si House Deputy Majority Leader for Communications as in Party List Representative Erwin Tulfo. Sinabi ni Robles na sa ngunyan, ang guarantee letter kan PCSO nagagamit sana sa pagbayad nin hospital expenses. Mapupuunan ang paggamit kan guarantee letter kan PCSO bilang doctor's fee sa Oktubre. Sigun kay Romualdez, inisarong lakdang paharani sa pagkamit kan kamawatan ni Presidente Ferdinand Martin Romualdez o Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makapagtaon ng libreng pagpapa-ospital sa gabos na Pilipino. Kaibaan sa nagtiripon sin the House Senior Deputy Speaker as in Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr., House Committee on Appropriations Chairperson as in Ako Bicol Party List Representative Zaldico, House Majority Leader as in Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe as in Party List Representative Edvic Yap.
Nagpasalamat si House Committee on Appropriations Chairperson asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa pagsimbag sa iyang pangapoda na saguton kaini ang doctor's fee kan mga nagtitios na pasyente. Sinabi ni Representative Co na nagpapasalamat siya sa PCSO sa pamayo ni General Manager Mel Robles sa indang makaskas na pagsimbag asin aksyon. Ini pagpapahiling kan genuine concerns kan PCSO para sa Pilipino asin kan sa indang commitments na suportaran ang mga nagtitios na namamanwaan. Sa ngunyan, ang guarantee letter na hali sa PCSO magagamit sana sa gastos sa ospital. Si Ko kaibahan si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pakikipaghuron kay Robles asin Philippine Medical Association o PMA President Dr. Hector Santos Jr. Patunay ini na kapag ang gobyerno asin profesional nagtrabaho nin sabay, magkakaigwa talaga nin solusyon na magbebenepisyo ang mga namamanwaan. Ipinahayag po ni Information Technology Professional Edison Go Tan na iwasan ang paggamit ng libreng public wifi sagkod na mapupwede dahil day nasisiguro kung lehitimo ini. Sinabi ni Tan na iwasan man na mag-login sa mga bagong account gamit ang free public wifi. Sigun kay Tan, dapat man ugalion na day magbukas nin link o kaya mag-click kan mga nare-receiving email o kaya text messages. Halimbawa na ang mga bangko na bawal man talagang magpadaranin link. Mientras na kunday maiwasan ang pagkonektar sa public wifi, makakatabang ang pag-update o pag-update kan device para sa seguridad. Maabot sana sa 1,381 kaso para sa fact-finding ang nairehistro kan Office of the Ombudsman sa primerong 6 na bulan kan 2024. Ini mas hababa nin 32% kumpara sa 2,038 kaso para sa primerong panahon kan nakalihis na taon. Gikan sa nasabing numero kan mga kasong isinumitir sa nasabing anti-graft body, natapos na kaini ang pagkondukta nin investigasyon sa 389 na reklamo sa primerong semester kan taon. Katumbas ini kan 28.17% na accomplishment rate na mas halangkaw sa 21% target sa pagpuon kan taon. Ang fact-finding iyo ang primerong level kan injury o paghahapot sa mga reklamo na kulang sa material na ebidensya alagad pigkonsiderar na may supisyente ng viable leads para masiguro ang pagbilog nin kaso. Sa kabtang na ini, ang partido o mga tawong pig-imbestigaran da ipaaram ang manungod sa nakapindyenteng reklamo asin da ipa kinakaipuhan na simbagon ang mga alegasyon. Sa primerong kabangaan kan taon, ang kabilugan na workload nin kaso kan kriminal asin forfeiture iyo ana sa 1,307 na medyo mas hababa kumpara sa 1,544 poon kan Enero sagkod Hunyo 2023. Hinubaan nin lisensya kan Supreme Court ang sarong abogado dahil sa pauruotrong pananambay. Enot ng inako kan lalaking abogado na nagkaigwa siya nin tulong karelasyon mantang kasal sa iyang agom. Ikinasal pa siya giraray sa ibang babae asin nagkaigwa nin duwang aki. Apuera digdi inako man niya na pinahilingan niya an sa iyang katabang asin sekretarya nin mga makadustang retrato asin nakipaghuron sa sainda may kinaraman sa mga masisela na bagay. Para sa Korte Suprema, may kukonsiderar ang mga ini na grossly immoral conduct sa larong kan bagong Code of Professional Responsibility and Accountability. Disbarment ang sentensya para sa primerong duwang kaso, mantang suspension man para sa ultimong duwang kaso. Pero dahil sa rong pagkakataon man sana pwedeng madisbar, pinagmulta pa ang abogado nin sobra sa 400,000 pesos.
Sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Agriculture o DA nagibuhon ng maging madali ang soil testing o pag-uugid sa kalidad kan mga daga sa bilog na nasyon para mapakusog ang proteksyon kan mga paraoma. Ang direktiba ginibo kan Presidente sa iyang ipinaapod na sectoral meeting sa palasyo kung saan tinauwanin doon ang kakulangan in soil testing centers sa nasyon. Sinabi kan Presidente na dahil sa kakulangan in soil testing centers, dai matauan ang mga parauma nin tamang pamayo kung gara no kadakol an fertilizers ang sa indang gagamiton sa indang mga uma. Tinauwanin doon kan Presidente na dapat magkaigwanin sarong soil testing center kada rehiyon para madaling makasimbag ang mga agriculturist sa mga parauma na nangangaiponin abiso kung anong klase nin pananom ang bagay sa indang mga daga. Nagsimbag naman ang DA asin nangako na magibon nin mga lakdang para masimbagan ang problema asin planong magbugtak ning doseng soil testing facility sa masunod na taon. Bareta po mga tugang sa ibang nasyon, pigdeklarar kan World Health Organization o WHO bilang Global Health Emergency ang monkeypox outbreak sa Africa. Base sa ginibong pagtiripon kan World Health Organization kan sa indang Emergency Mpox Meeting o Committee na ang nakakagada na strain kan virus iyon enot nang nakontrol sa Democratic Republic kan Congo. Matapos ang ginibo man na virtual meeting kan independent experts sa indang ipig-abiso kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus ang kusog kan outbreak dahil ang digdi inanunsyo kan World Health Organization ang public health of international concern ang pinakahalangkaw na level kan alarm sa irarom kan international health law. Ang nasabing estado ipigtatao kan WHO sa mga extraordinary event na may patakot sa public health sa ibang mga nasyon. Magigirondoma na enot nang nagdeklarar ang Africa Center for Disease Control and Prevention kan outbreak matapos ang nairehistrong sobra 17,000 na kaso poon pa kan Enero asin guminadana nin sobra 500 katawo. Ang monkeypox o midbid dati bilang ang Mpox o midbid dati bilang monkeypox, iyo ang viral disease na makaskas na naglakop sa mga tawo nagikan sa mga hayop na tinamaan kaini. May papalakop sana ini sa paagi kan close contact aron kan pagkapot, paghadok, pakikipagdurog, siring man ang paggamit nin mga bedsheet asin bado kan mga tinamaan kan nahelang. Nagkapira sa mga sintomas kaini iyo ang pagkakaigwan nin trangkaso, kulog sa payo, muscle asin back pain, panluluya, pagkakaigwan nin lastro sa lawas, asin pagdakula kan parte kan pandok. Baretang Sports, abot kamot na ni Junmar Fajardo ang ikawalo niyang PBA Most Valuable Player o MVP Award matapos na sa giraray. Makaibahan sa mga kandidato para digdi. Ipinaluwas na kan Liga ang shortlist kan mga candidate para sa Season 48 Leo Awards sa August 18. Makakalaban kan binansagan na The Kraken sa MVP race, si Terra Firma Jeep player Christian Standhardinger, asin ang kaapil niya sa San Miguel Beermen na si CJ Perez. Paborito man sa Rookie of the Year Award ang newbie sa Barangay Ginebra na si Stephen Holt. Harayo na ang distansya kan 34.1 statistical points niya kay Cade Flores kan Northport Batang Pier, Adrian Nocum kan Rain or Shine Elasto Painters, Kenneth Tufin kan Phoenix Super LPG Fuel Masters, asin Christian David na Blackwater Bossing. Mientras na siyam man na Hooper ang nakalinyada para sa Most Improved Player Award sa pangingenot ni Calvin Oftana kan TNT Tropang Giga. SkyTed Silent Mask anapod sa revolutionary mask na nakakapagtaon in illusion device na makakapagtaon in privacy para sa mga calls o apod nagigibuhon. Sigud sa nakaimbento kay ni, wala nin boses ang madadangog ang nasa sa imong palibot oras na maggamit ka kaini dahil sa minagamit ini nin privacy noise reduction as in advanced noise proofing technology para ang mga pakikipaghuron ang mantinidong confidential. Ang SkyTed Silent Mask pwedeng mabakal sa kantidad na $199.
Istoryang naiiba. Sarong restaurant sa Islami Finland ang nakapagrehistro nin world record dahil sa pagiging saday kaini. 1994 kan itao kan Guinness World Records sa restaurant na Kuapi ang titulong world's smallest restaurant dahil sa sukol kaining 86 square feet. Makalihis ang 30 taon, mantinidong pugol ninda ang pagmidbid. Ang restaurant ang dinisenyo para sa nasaduwang tawo, kaya tatangro nin sarong napaka-intimate as in eksklusibong setting. Ang kakaibang sukol as in setting kan Kuapi ang saro sa atraksyon sa mga turista as in mga lokal na naghahanap nin espesyal na dining experience. Agosto 15, 1900 kan namundag si Alfredo C. Santos sa Santo Tomas, Pampanga. Si Santos sarong pharmacist na nakadiskubre kan bulong para sa high blood pressure. Nakatutok si Dr. Santos sa pag-aadal kan mga medicinal plants digdi sa Pilipinas. Natawan siya ni National Scientist Award kan 1978 sa lado kan physical chemistry matapos na madiskubre ang pahyansarin bilang epektibong bulong sa mga personang may halangkaw na blood pressure. Kaibahan sa mga recognition na nakuha niya ang President Magsaysay's Distinguished Service Star kan taong 1954, Outstanding Pharmacist Researcher of the Philippine Pharmaceutical Association Award kan 1953, as in Philippine Association for the Advancement of Science Outstanding Scientist Award kan 1973. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta digdi sa Bareta alas 12. Nems Flora ang kaibahanta sa lado technical, Jerome Martinez sa IT, sa production si Shara Leron. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mardi La Cruz, katuwang si Mary Joy Jeresco, Jenny Balyaran as in Angel Mustaza. Kami po ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.